Organization KSA pen puthot vangthulo. Kedamtang tarik 30 arni pen akiri longle isi ako puthot inut Anisa Engtipi pu non pu anta longlelang. Netum chot kalilo, netum okor netum chot kalilo. Rong arat kadokave atum ta kachepaduk piklo. Cho longle, jun longle, adap pen adege bar habit pan ane kahelo kilometer 20-30 lan anlo kedam. Sitame non pu anta longle. Lasi nelitum kachiningriji pu abangke Karbi Anglong SP sitame dak mesen pen lapen ke netum dak kiri ketarlip kopuson lapen ke komat chumsi keklem lapuson a-ot langno akam keklem lahai aphan angri tarlip pen prapjin pen angthek nangpaklang thekji aphansi nelitum chiningrilo. Lapen ke Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang pusitame nelitum aphan non rat akesung la kachelonglelang Anisa Engtipi alangli kachelonglelang sitame kelongtang abang pusitame non kelonglelang aphan puthot konat kopi abidi pensi sorkar pen lapen Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong team Karbi Anglong pen sitame kosonsi nangrap thekji ma lapen ke non prapjin pen kepalong thekji aphan abidi nangthanpon nangpo pusi nelitum chiningrilo. Tangte pini kiri nangtum song an si kiri pon ma? Nelitum song an kaprek ke ave, nelitum dak Koilamati branch pensi vanglo, pachumi 30 tarik 30 arni ta nelitum vanglo, sitame longponpedetlo. Ta pini abangke ako longthuvek nangji pu kabor-i pensi ako okor monit chot kalilo, drone mission pen ta nelitum vanglo, drone ta hini chevanlo, bonsitame non kiri bom sitame non pu anta longponpelang, non kaningvepo. Anparke arve kejang pen sitame kasiksak dokok matsi sitame kiri atum abang non anta ingtontelang. Longle tik ke rat lapen ke kadokave ta sangponpelo pusi kadokave ta ri chepaduklo. Bonsitame rat lapen ke netum kiri chot le kelongji kali, lapen ke netum pen ajakong kethe atum nangcherapdunde pulotangte labangso oso ke longlelo pusi nelitum mathapo. Tangte la pini la drone pen kiri along ke anta thangthek lang.